Matricule 3550. Ko ɗum ɗo woni, si mi inni matricule, numéro carte wa ngal, numéro carte membre jo, militant jo UFDG. Numéro carte makko on ko 3550. Aray ɗum ɗo mi landike responsable ɓe fédération UFDG on France e section ji ɗin yo ɓe ɗaɓɓitu ko hombo jeyi o numéro carte ɗo, 3550. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nous sommes le mardi 13 août 2024. Il est présentement 22 heures passées de 40 minutes en temps universel. Comme nous l'avions promis le dimanche passé, nous devions faire le compte rendu de cette journée dite de ville verte, de ville morte plutôt, appelée par les forces vives de Guinée. Qu'en a été de cette journée-là ? Quel est le bilan qu'on peut tirer de cette journée-là de ville morte et quels sont les enseignements également que nous devons en tirer ? C'est ça en principal que nous devons évoquer dans ce live. Si toutefois le temps nous le permet, comme à nos habitudes, nous allons faire quelques divers et c'est sur justement ces divers-là que nous allons commencer. Quelques retours en arrière, nous allons faire une sorte de récapitulatif par rapport à une intervention du ministre du Budget et également celui de la Banque centrale qui était en duo sur une émission de grande écoute d'un média très réputé et très connu. Il s'agit bien de Mirador, dans l'émission Mirador sur le média Fim Guinée. Nous allons vous faire écouter là une sorte d'introduction par rapport à ça pour parler de la situation économique du pays. C'est ça que nous avons ce soir et nous vous remercions encore une fois pour cette fidélité sans cesse renouvelée et pour l'attention qui ne cesse de grandir de votre part à notre égard et c'est tout un plaisir pour nous et nous vous exprimons toute notre gratitude. Haray ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol ɗo, hannde ɗo ko talaata, hawritu ɗum 13 ndu lewru août 2024, fewndo ɗo ni ko 10 heures feƴƴirɗum minitaaji 42. Hannde ɗo eɗen yewtude no fodirnoɗen non, si ngal ñallal tene ngal feƴƴi, en yewtayno ko honno ngal feƴƴiri. Ndaaren ko honɗum woni ko taskiɗen e maggal, ko honɗum kañum kadi haray woni ko huutorten e no ñallal ngal feƴƴiri non, fii ko woni arde kon kadi, parce que no wi'irɗen non, ko hanki woni e fuɗɗaade, kono lannaali taw. Haray kon ɗo woni ko yewteten fii muɗum kon, si tawii kadi saa'i on nanngaali en, Alla newnani en, en yewtay kañum kadi e ko tawata haray ko ɗum wonɗen hay e fuɗɗorde ka divers ji, ko ɗum woni kuntoy kuntoy, koy hannde ɗo ko kuntoy ɗiɗoy jogiɗen. Kuntum men kuma en yiltitoto ɗo ko honɗum wonno ko feƴƴi no ruwani kañum kadi wa fewndo ɗo ni ministre ɓe, ministre jo e gouverneur jo arno fottiti e émission mo tawata ko Mirador wiyete, woodi ka ɓe yewti ɗon fii jawle. Hitaande ɓawto ɓe waɗde ɗum ɗon. Hannde ɗo kadi en ari en fewnditike kon ko tawata haray ko sifa mum wonɗen e mum. Kono jooni non, si en yeƴƴitike en ndaari lowre nden, Kon ko ɓe yewtunoo ɗon e hannde ɗoo, kon ɗum woni haray ko taskotoɗen e mun. Wano non kañum kadi en yewtay ɗoo fii ella mo woɓɓe goo woni e waɗude, mo tawata wurin ko ɗum woni dambugal meɗen ngal, on heɗitike o audio mo tawata ko e pulal o waɗaa ɗoo, mo minitaaji 6 ka tawata haray mi anndaa si on fow on heɗitaaki, haray meɗen tori on yo seeno ton kadi heɗitoyoɗon. Fow e muɗum mi yetto on ɗoo, kon ɗum woni haray si mi waɗi on heɗito o audio ɗoo. Mo tawata woowi men lanndoto yimɓe ɓen permission maɓɓe fii fijingol yewtere, kono sabannde makko tawata ko ko yani à la dernière minute ɗo men hawri e mum, men inni haray yo men senndudu e muɗum. E yetti non Allah fota fota tawa ɗon ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonnde ɗo. En torike mo yo waɗan en jonnde nden jonnde barkinaande. Yo hawrindinan en sawaaba e ko ko mi yewtata ɗo. Mi yottina ɗum ɗo no ɓuri e feewirde. Si mi hawriti e sawaaba on ka yewtugol, o hawritina on onon kadi sawaaba e kon ko wonɗon e jentitaade, sabu haray ko jemma leeruɗo wonɗon e heɗitaade ɗo. Kono ɗum e ɗum muɗum ko on guluuji woni e ndaarude ɗo ni, haray en yetti Allah ɗum ɗon. Ko ɗum kadi haray mo en woni on e toraade, si mi hawriti, onon kadi on hawriti, haray waccen Allah. Yetten mo, mawninen fii makko, haray sabu ko kanko woni haray waɗi mi hawriti. Si mi arno faljude, fawñaade, feggaade, ma faayude, e ko tawata kon haray neɗɗo on ino wondi e mum, sabannde makko tawata o timmaa kon haray ko en wallindir. Lelliton kon ko lelli, wurton kon ko aali, faamon kala kon ko tawata haray no accaa. Si no woodi kadi fahin ko faalaɗon ɓeyditude ko tawata si hewtii ɗo kadi ɓurta en wallitaade e yewtere nden, hatta waɗon ɗum ka commentaire ji, si tawii min mi yi'aali wonɓe ndaarude en ɓen ɗo, hawnaaki ka ɓe hawra e muɗum, ɓe nafitora. Ɓay no wi'irɗen non, ko kafaa ɗum ngol ɗerol ɗo. Sinaa ɗii ɗoo fow, annden seytaane ko o ganndo, ko kiikalaajo, kono ko o bonɗo. Si o ardinanaali neɗɗo on ka yanngagol makko, o ardinanay neɗɗo on ka janngugol makko. Ɓay non kanko ganndal ngal hinaa ko nafata kon woni ko o woni e gollitirde ka ɗo ngal ganndal makko. En toroto Allah tawɗo on kanko emo waawi e waawataa yo hiw en. O reena en, o dannda en bone makko kanko seytaane. Yo woɗɗin mo ka jonnde meɗen ɗo, no woɗɗindiri hakkunde fonnaange e hirnaange. Yo o waɗan en nde jonnde ɗo, no mi wi'iri non, deeƴunde nde tawata ko mi yewtata kon waawa hewtude fondooji mooɗon ɗin, wonana en nafa hannde e janngo. Amin ya rabbal alamin. Haray no mi wi'iri non, en fof en tinii ngal ñallal ngal tawnoo e ngal habbanoo moƴƴa. Ñallal ngal tawata ko force vive on woni ko noddi ngal. Ngal ñallal ngal tawata e wi'i ko journée ville morte. Ko honɗum woni journée ville morte? Ko nden ñalaande nde kala wonata ka suudu muɗum hara yaltaali. Ko honɗum wi'uɗen wonɗen e waɗirde ɗum? Ko sabannde makko tawata kon en faala hollude CNRD e opinion internationale on, ko ɗum woni wonɓe ɓen ka jananiri, wonndema jamaa on tawtaade CNRD. E jooni non, ɗum ɗo hiɗen anndi ko piwun kun tawata hari na hankin fuɗɗi. Hari e waɗiino kadi e ndi leydi ko innetenoo ko journée ville morte. Hari waren ko e inne journée ville morte lundi, wi'e manifestation mardi, ko ɗum woni marche mardi, mercredi, hari ko tati ɗo, hari on tuma opposition on no marno fewndo Monsieur Alpha Condé arno ka laamu. Ko journée ville morte, marche, ɗuma honno e ɗuma honno marche le lendemain, faɗɗi janngo muɗum, surrugol ɓen tawooɓe hawraama e muɗum hakkundeeji ɗin. Hari ko non. Donc, golle ɗen tawa hara leydi ndin ndi paralyse o moƴƴa. Woɓɓe haray no yawiti sifa ɗum ɗo. Woɓɓe haray sikkay ɗum ɗo nafata, ko ɗum ɗo no woni justement wonɗen e waɗirde nde yewtere. Kono ɗo e ɗum ɗon, mi faalata haray fuɗɗoraade ɗo, yaltinangol en ella, mo mi remarki ɗo, mo mi wattani ila e muɗum. Ka commentaire ji woodi ka woɓɓe ari wenji. Ɓe tawata ko capture o woni ko mi addana on capture d'écran, ko tawɗo eno yiɗi mi moƴƴa, e goɗɗo goo kañum kadi tawɗo eno yiɗi mi moƴƴa, ari pooɗondiri yewtere ka commentaire ji, e direct men mo waɗɗen on e asewe feƴƴuɗo ɗo. Ka yewtugol maɓɓe ton, ɓe pooɗondiri, sabu on tigi tawi ka commentaire ji wi'i ton, "Laisse-les, ne parle pas d'eux." On tigi ari ton, hari miɗo yewtude no gasa ko fii CNRD, no gasa hari miɗo yewtude fii ɓe tawooɓe aray nangammi e tukkugol yewtere. O ari non kanko, o wi'i, "Laisse-les, ne parle pas d'eux." O ari tun, o wi'i mi, yo mi selu fii maɓɓe on. Min no mi faamiri non capture d'écran on, o faalano lan wi'ude, wata mi tiiɗin, wata mi haaje goɗɗo ko woni lan e wowlande, yo mi continue ko mi woni e waɗde kon. Sauf que ka commentaire ji o ari o pooɗondiri e woɓɓe. Way wasi haray ɓen arɓe ɗon, ko argol inna mo, "A, si tawi a faalaaka e mi wowlu fii CNRD, ça veut dire an kadi hiɗa mari nafa e CNRD. Ça veut dire a faalaaka e CNRD critiqué." Ko ɗum no waɗi si ɓe ɓuri yiwde ɗum ɗon e makko, malgré que ko yiɗuɗo lan ka commentaire ji ɗo, no gasa e si mi yiɗo commentaire makko mi annditay. Ko sabande ma tawi mo waɗi ka photo de profil makko ɓeyngu Mamadi Doumbouya. Ko honɗun non waɗi si miɗo yewtude fii nde yewtere, naa ko tawata yimɓe ino pooɗondirde. En yi'ii ɗoo ko mi yewti kon, kañun, yaa Suwaybu, min ni mo, mi weltanike mo ko o waɗi kon, kono taw bonnu kure makko e kaaƴe. Min taw toola, mi yewtete taw fii an. Yewtay fii an, ɓay non sollitataa, wooday ɓe yewtuɓe ko boni, wooday ɓe yewtuɓe ko moƴƴi. Jooni non, hiɗen mari objectif, hiɗen mari piiwun kun fokkitanɗen kun tawata en faalaaka wedditaade e makko. En anndi kadi woɓɓe aray ɗoo ɗaɓɓugol no yewtiree fii maɓɓe, no ɓe anndiree. Jooni non ko min ni kon waɗi si ɓee ɗoo ɗiɗo pooɗondiri ko parce que on wi'uɗo on ɗon wota mi yewtu fii CNRD, ko tawata min himiɗo ƴetti. Ko parce que o faalaaka mi perdu temps an on maa ɗun hara no gasa, mi ndaara live on taw. Ko mi anndi ɗoo, no mi faamiri non capture d'écran on, ko piiwun kun tawata hari mo considère no jara ka mi yewta fii muɗum. Arɓe ɓen non ley, tawi kamɓe welaali ɓe ko o yewti ɗon kon, sabu ko ɓe yi'i kon ka photo de profil makko, himo waɗi photo ɓeyngu Mamadi Doumbouya. Haray non ɗoo mi profitay woni mi yewta on on fow. Communication ko ko ekkitante, ko ko wi'etee yewtugol. Naa yo goɗɗo immo tun, inna no yewtude. Naa wonɗo o yewtata. Ɗun no wayi wa piiwun kun mi faalete en kadi pooɗude hakkil kin e mun. Ka aduna ɗoo, si goɗɗum waɗii no woodi piiji ɗiɗi. Miijitagol e ɲaawugol. Miijitagol ngol, en fow hiɗen haani waɗugol. Sabu ko ɗun ɗon senndindiri en e kulle ɗen. Taskagol ngol. Ɲaawugol ngol, en fow en haanaa ɲaawugol. Ko seeɗaaɓe e meɗen tawata hino hertori, maa hino yaananaa ɲaawugol sabannde ma hakkillaaji ɗi ɓe mari ɗin. Malheureusement non hannde ɗoo, naa en fow woni e miijitaade, kono en fow en ɲaaway. Si piiwun waɗii, en fow en aray ɲaawen kun. En fow en wontii hannde kadi ɓen tawɓe hino habboraa ɲaawugol. Alors que non ɲaawugol ngol ko ɓurnoo labeede ko en accir Alla ɲaawugol en ngol. Parce que kanko himo anndi. Ko kanko woni ahkamul haakimiin. Kanko, ko kanko ɓuri e nunɗude e ɓen ɲaawooɓe ɓen. Ko kanko ɓuri woni e ɲeeɲude e ɲaawooɓe ɓen. Ɲeeɲƴal mo mari moƴƴa. Malheureusement non, no mi wiiri non, yewtere nden e ɲaawugol ngol en fow hiɗen waɗude, alors que non ko miijitagol ngol en fow haanunoɗen waɗugol. Miijitonoɗen fii honɗun? Fii wota en waɗu ellaaji. Yewtere nden kadi ko non. No woodi ɓen wonɓe e yewtude ka réseaux sociaux ji ɗoo, wonaa ɓe wi'eede ko ɓe influenceur, wonaa ɓe wi'eede ko blogueur, wonaa ɓe wi'eede ko communicant, mais hara ɓe anndaa fii muɗum. E piide misal, wano kon ko mi woni e yewtude ɗoo kon, on photo de profil mo woɓɓe waɗi ka kontiiji maɓɓe, ko e saa'i woɓɓe woo fewjunoo fii waɗugol pression e Mamadi Doumbouya, inna yo ɓeynguure makko nden affiché. Ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen. Affichugol ɓeynguure makko nden tun, si ko ɗon haaɗunoo, haray no ça va. Kono yaa yaw haa inna goɗɗo yo ƴettu photo goɗɗo waɗa photo de profil, ça veut dire a hollii on ɗon hino yiɗi mo. Ɗun no wayi wa si mi ƴettike ɗon, ɓornike dolokun CNRD, mi waɗii ɗoo Mamadi Doumbouya ka doloki an. Haray hollii miɗo yiɗi mo, haray hollii miɗo tawti mo, haray mi waɗanii mo promotion. Donc, terlen ɗon, mi anndaa ko homɓe jooɗii ɓenndini moƴƴa hakkil haa inni si ko waɗugol communication, waɗugol lutte, kamɓe koy ɓe ƴettu photo mo ɓe aɲi maa mo ɓe woni e piirude, ɓe waɗa mo photo de profil. Hakkil gollaali ɗon. Hakkil gollaali ɗon few. Mi anndaa ko honno woɓɓe yi'iri ɗun ɗon haa tawi ɗun ɗon ko fewjoore labaande haa ɓe waɗi. Donc, haray kala onon ɓe tawɓe ɗo waɗi photo de profil ji mooɗon, Mamadi Doumbouya, fewndo tawnoo coup d'état no waɗi, yahee efface on. Si tawi ɗon waɗuno gibi on tuma, gibi 5 septembre, yahee efface on. Ɗun ɗon si tawii on effaçaali, mais on ittiino, hannde ɗoo non kadi si arii no tawirɗon non o weltora on photo makko. Hannde ɗoo si hewtii ɗoo ka tawata fii dénoncugol ko ɓeynguure makko nde woni e waɗde, on ƴettii onon photo ɓeyngu makko, on wi'i ɗon wenngude fii mettinangol mo, non, non. Message mo on ɗon naɓude on ko contraire. Yimɓe ɓen ko ɓe yi'ata ko wondema hiɗon tawti ɓeyngu makko. Kanko tigi so yi'i ɗin photoji ɗon fof, kanko ko sikkata e mo weltanaa. Kanko ko sikkata ko populaire. Kanko ko sikkata ko e mo yiɗaa. Sauf si ƴetton waɗon croix on. Ƴetton waɗon photo makko on, waɗon croix on ɗon, ɗon mi salaaki. Kono ko ko innetee photo de profil e ko ko innetee photo de couverture, c'est très sacré. Na won ɗo wo waɗetee ɗon. A waɗataa ɗon goɗɗo mo a yiɗaa, a waɗataa ɗon goɗɗo mo hittaa e maaɗa. Ko ɗum waɗi si inna profil e couverture. Si tawii yaay haa tawa ko yon waɗu ɗum ɗon, parce que ɗon faalaa protestude ma holno jamaa on fof, ɓeyngu makko fii yo yi'u ɗum ɗon, no mi inniri on non, waɗee croix on ka photo makko, waɗon kadi photo on publication tun, Hara on waɗaali mo photo de profil, parce que si wi'aama photo de profil, kala ñoƴƴuɗo ka compte mooɗon yi'ay ɗum ɗon. Hawnaaki ka bloqué ɗon e compteji goo, tout simplement, parce que hiɗon waɗi ɗum ɗon, goɗɗo sikka hiɗon soutenir Doumbouya. Haray wattani yila moƴƴa, ko ɗum ɗon mi faalano haray fuɗɗoraade ɗum ɗon. Mi wowlaali innde goɗɗo, kono on annday waɗuɓe ɓen ɗum, parce que mi yi'i déjà woɓɓe goo fuɗɗike waɗde commentaireji ɗin wowla waɗɗo on. Miɗo anndi waɗɗo on few. Kono mi faala en tun anndinde, hannde ɗoo, communication on jilli. No woodi woɓɓe wonɓe e wiide no waɗande en communication, maa no waɗde cippiro ngon. Kono so yurnitoyke moƴƴa, eɓe mari ton lienji kamɓe e woɓɓe goo wonaaɓe piirideede e muuɗum, maa ɓe wonɗen e wiide eɗen cippirude e muuɗum. Donc, hiɓe ñaamude e ɓamaaje ɗen ɗiɗi non. Hiɓe ñaamude ka geɓal innaaɓe ɓen no cippirde, hiɓe ñaamude kadi geɓal wonaaɓe e cippireede contre muuɗum on. Bon, si wii ɗon, yaafoɗon lan kon ko tawata haray mi retardini en ɗoo, bilan journée on. En fof en yi'ii ñallal ngal ko honno ngal feƴƴiri hanki. En yi'ii ɗoo taw ko honno tawiri alati on kiikiiɗe mi waɗi publication wol forowol banana ka page men innetee ɗon Le Ring. Ka wi'uɗen ɗon, il se passe quelque chose à Kaloum, des mouvements de chars vers le palais Mohammed V. Si on wattanii no yila, na fake men waɗi. Ko fake, mais ka intention amen, so ndaaroyi ley ton ka commentaireji, forowol banana ino waɗa, wi'a kañum kadi woto lanndito, partager tun. Pourquoi? Ɗa anndi ɗen fokkintini hari ñallal ngal tawata ɓe wonaano serein, hari ɓe ejji e moƴƴa e ñallal ngal. Jooni non ɓe fokkitiino hari yahugol militarise ɗii zoneji senngo banlieue on, gibi kiikiiɗe. Ko maa non ndaaren hari ko jonnenɓe ɓe hilno. Mamadi ari immike yehi Kigali, ka o yehi ton non, no woodi consigneji ɗi o acci ɗi tawata deeƴa, ɓe huli moƴƴa non, ɓernde maɓɓe waalaaki. Jooni non waɗugol sifa ɗum ɗoo, waɗi ni wonɓe ɓen Kaloum bete ɓe yi'ii mouvement waɗuɗo on Kaloum ton sabu on publication non. Ko honɗum wonnoo objectif on? No wi'irɗen non, ko perturbugol ɓe, jonna ɓe ka ɓe hilno, mais en même temps kañum kadi, wonɓe ton ɓe yi'a annda combien de fois si toola wowlii ɗoo goɗɗum, répercussion on ko rapide. Wonnooɓe Kaloum ɓen, parce que menen ko woɓɓe Kaloum addano men message inni, ah, men faami ko honɗum toola waɗirɗon ɗum ɗoo. Parce que men yi'ii mouvement blindéje tawnooɗe ɗen ɗon hari ko fokkintinanoo, hari ko banlieue. Finalement, ɓay innaama otooje no fokkiti, no iwde e kan, no fewnude ka palais Mohammed V, perturbuno ɓe moƴƴa. Ɗum ɗoo wawno ɗuytude dégâtji ɗi ɓe eɓɓuno yawgol ngol waɗoya, parce que ko ɓe fonduno, ko ɓe yaw ɓe waala terrorisude jamaa on senngo ka axe ton, ɓe nannga fellugol, ɓe nannga nanngugol. Donc, mi yeetiga on cippiro ko hoore waɗirte, ko hakkil. Donc, na wi'ugol wo aray men induisa erreur. Non, non, non. Ko tewa pas waɗa, na kadi fake news men wonno jonnude ko wiyetee kon aw men fenay woni. Non, non. Men eɓɓan pes men waɗi ɗum ɗon on. Pour tout simplement on expérimentation men wi'i on. Par contre, et ça c'est regrettable, mi yii yimɓe hino partage ɗoo vidéo, ka wona wi'eede wo hélicoptère wa hino wiirude à quelques mètres e hoore otooje. Piw no woodi ko maapinimmi e meɗen. Ŋalɗinimmi kadi moƴƴa. Parce que woɓɓe ɓe mi hino partage ɗum ɓen ko ɓe mi sikki no janngi maa ɓe mi sikki no fini. Maa ɓe mi sikki duuɓi ɗin ɓay toowi, ɓe senndindiray foññe e foññe colli. Mi yeetike mi inni, si goɗɗo gollitiraali hoore muuɗum nden, e hoore ɓernde muuɗum nden, tawa ko hoore nden fewjanta, e maanaa hakkille ɗen e ngaandi ɗin fewjanta ɓernde nden, en bonnay. Kono bonnirten. Kala ndaarunooɗo on image nden ñande, moƴƴa, ndaari hélicoptère wonaaɗo e wi'eede on hino wiirude e hoore ɗen otooje ɗon. No wawno yiide wondema ɗen otooje wonɗe dogude ka ley, ɗe haajaaka e tawi hélicoptère no dow. An hannde ɗoo musiɗɗo, a yi'ay hélicoptère wal no wiira hoore maaɗa. Hay si tawi haray no toowi ka dow, doginira otowal maa e motooru maa, rewa e hoore ɗum ɗoo, hay si ko henndu ndun ara ƴuwaaki seeɗa. Wonande on wonɗo e ndaarirde hakkil, hara na wonɗo e ndaarirde émotion. Hara yanaali tun yeeso makko, o udda hakkille ɗen, o ndaara ko tawi kon impressionné mo ko o yi'i ɗon kon. Onon o yi'aali si goɗɗo eno ƴawdi e hélicoptère ngal darii ka leydi, ɗo ya ƴaw ton ko wi'ɗaa ko a wo a ugginoto taw haa naata nder ton. Onon o wattanaa ɗum, sabu ɗii hélice je, sabu ndun henndu ka tawata ɗon, ndun henndu no waawi yeƴude ma ɗon, maa no waawi waɗude ɗon goɗɗum duɗɗo ka dow ton, maa hoore maa taƴa. Onon o wattanaa yiilay ɗum ɗon. Jooni ngal hélicoptère wal tawa ngal hino wiirde takkon, onon o yi'aali ngal ɗoo henndu fus ngal alaa e dimbude takko ɗon, onon o waawaali yiide ɗum ɗoo, annda non hoore mooɗon. Curieusement non, ɗum ɗoo ko woni e waɗude ko ngal ñallal ka innanoo, Ko journée ville morte. Axe on image muɗum alaa yaltude, mais ko ɓe hollu ka hoore axe ton, partage on on image ɗon, parce que objectif maɓɓe on hari ko ɗum, ko yo hollu ka hoore axe, otooji hari no dogude. Ko ɗum ɗon wonnooɓe waɗunooɓe on vidéo. Malheureusement kadi on signalaali on page. Parce que si on signalima on page ɗon pour publication de fausse information, on page ɗon hannde kadi o bloquete no. Hiɗo yawiti ko ko wona ɗon jonnede ɗo kon consigne, ko haano ɗon waɗugol. Pourtant le, kon ko yawiti ɗon ɗon hawnaaki tawa ko ɗum ɗon waawata e wallitaade moƴƴa. Kamɓe ɓe manipula en tuma ɓe faala o, ɓe weddintina en, ɓe jonna en piiji ɗi hilnoɗen. Enen koɗo en alaa heɓude no jonniren ɓe ɗin foronji banana, ɓe heɓa kamɓe kadi ka ɓe hilno seeɗa. Watten enen kadi gollude e ɗum ɗo seeɗa. Watten enen kadi naɓangol ɓe créer en enen tigi actualité on. Hara hannde kadi ko enen imposanta ɓe tempo on. Kamɓe koye ɓe imposan en tun. E saa'i ko image ka wona wi'eede wo o pont ɗo, ko Lagine o wona e waɗeede. Alors que non hara Chine alaa sifa ɗin ponji, ɓe alaa sifa ɗin laawi. Ƴetton partage on. Ma wano arugol makko kanko Dumbuya ɗo. D'ailleurs, mi faalano blokude goɗɗo, mais par respect mi acci mo ɗon. Woɓɓe ka woni e partageude cortège makko on ka woni e arde. Onon ɗon sikka si on partage vidéo goɗɗo, ɗon sikka haray on dénonci. Ko ɗum nafi ko partage on piyun kun tawata eɗon anndi kamɓe ko ɗum ɗon ɓe faala. Faame moƴƴa ko no cippiro warrete. Ta partage kon ko annduɗaa a yiɗaa. Ta sikku kon ko wonɗaa hollude jamaa on ɗon, a dénonci, a dénonçaali. Si a hollay jamaa on, waɗu o vidéo wowla fii muɗum, inna wota gooto yaw fii mum, ma ɓarindoɗaa. Ma an kadi créa goɗɗum go. Kono na hakkil ƴettugol partage, par exemple, kon ko tawata on cortège makko ɗo imo townude wifana yimɓe juuɗe. Na hakkil non fes. Mi yaali ɗum ɗon comme pinal. Mi faamiraali ɗum comme pinal. Ko duwanoɗen yaltinde, ko image ka tawata magasin ji no fermi, tiiron ɗum ɗon hollon onon kadi. O yii ɗo ko feƴƴi kon ɗo avec TV5 et France 24. En anndi kamɓe ɓe préparade, kamɓe ngal ñallal ɗo hay ɓe ñoññinani ngal ñallal. No woniri non ɓe jonnaama tan, ɓe anndi ñallal ngal waɗi, ɓe préparani ngal conséquemment. Entre autres taw mi faamaali ko honno tawi o coïncidence ɗo, ka tawata artugol makko kanko Dumbuya e ngal ñallal 12 ɗo hawrondiri. Mi waawaali faamude o coïncidence ɗo ko honno ɗo woni. Min associama e ngal ñallal journée ville morte, mais c'est à la dernière minute min yeeta e ngal waɗeede. Et ce que nous on a pu donner comme avis, wi'ugol ngol ko ɗum ɗo min faala, ko wi'ugol ngol waɗe journée ville morte, parce que ko manifestation wonano wowleede fii muɗum. E no anndirɗon men non, menen toujours min jaɓaali yo manifestation waɗu taw. Parce que tant que manifestation ko sengo wooto wona e waɗirde, nafata ko ngon sengo ɗon tun ɓe woni arde ɓe doola yimɓe ɓe. Donc raɓɓinɗingol yewtere nden terlen ɗon, journée ville morte on, ça a été une réussite. Ça a été une réussite sur plusieurs plans. Parce que gogo taw onon o waawaali yi'ude anndon lakkere ƴaarande ɓe nden e kon ko ɓe waɗi kon fof, mbuuɗi ɗi ɓe dépensé ɗin ɗon fof, effort mo ɓe waɗi on fof fii ngal ñallal ɗo wota ngal réussir. Enen ko premier objectif meɗen on non taw. Ngin pression wi ɗon, ngo mobilisation mo ɓe waɗi ɗo fof. Ça, si ndaariraama terlen ɗon, c'est une réussite totale ka tawata kon. En waawi captude attention maɓɓe on fof, en waawi ɓe mobilisude fus ɓe gollaali, sina waɗugol effort no ɓe contrecarrera ngal ñallal ɗo. Hiɗon anndi ko millionji jelu ɓe yaltini ƴettugol nden ñande scène musicale ji, ɓe jonna, ɓe waɗa e otooje, ɓe yoɓa fayɓe, ɓe jonna ɓe t-shirt ji fii yaltugol nden ñande boycott ngal ñallal. Hiɗon anndi ko otooje jelu sabu ɗum heɓiri nden ñande carburant fii yo ɓe wonu ka autoroute ɓe jinda. Anndi mi yettinoke on. Alpha Condé ko ɗum o waɗayno kanko fewndo tawno hari ka axe manifestete non. Hari parc ɗumaaɓe doginooɓe kaari asoy. Ɓe tawata mi wowlata leñol maɓɓe ngol haa wa'a wasi awa mi waɗay ɓe woni tuundi e hoore maɓɓe. Mais hari ɓe marno parc terlen Anta, terlen e Dabompa. Hari ko ton ɓe yahayno ɓe jonna ɓe, ɓe ƴetta koy kaaruwe maɓɓe, kaari asoy, ɓe jinda ñallal ngal fof. Hay si ɓe alaa heɓude passager. Kono koy ɓe jindu wona activité ji no waɗude e hoore autoroute wal Fidel Castro ngal. Hari kanko mo waɗayno ɗum. Kono finalement o yawoyno haa o tawoyi gasata, parce que jamaa on ko ɓe woni e yaltude kon ɓe manifesta maa ko ɓe woni e waɗde kon journée ville morte, hanno battinde, hanno sonjude mo moƴƴa non ka économie. Jooni non ɗo kadi, faame fellite, première réussite on taw ko ko tawata kon, ils ont été obligés kamɓe kadi arrangugol agenda maɓɓe on, programme ko ɓe programmata kon fii ngal ñalla ɗo yo woodu on activité mo ɓe on no waɗude. Mbuuɗi bus yaltinaama nden ñande, y compris kañum kadi Kalum. E yiɗo kadi malheureusement, ɓay ɗum ɗon déjà mi expliquino fii mum, mi yiltitotaako ko e muɗum, journaliste ɓe ɓen ko ɓe waɗi kon. Ɗum ɗo non fof ko honɗum waɗi ɗum? Ko parce que woodi e meɗen jouɓe jeu on. Malheureusement, o yii photo ɓe musiɓɓe meɗen ɗo ɗiɗo, wi'eteeɓe ɓen Abdourahmane e wi'eteeɓe ɓen ɗo Ly. E waɗi enquête ji ɗin e ŋumpitike, par exemple, ko homɓe woni ɓe ɓee ɗo ɗiɗo. Jooni non, ko honɗum mi faala toraade on, onon wonɓe e ndaarde ɓe no, parce que on nanii ɗo, mi faala non yo on heɗito pour une nouvelle fois yewtere maɓɓe nde. Mais non, ça vaut même pas la peine, parce que si mi waɗi yo on heɗito ɗo, mi juutinay tun woni vidéo on. Ko honɗum kamɓe ɗo ɓe wi'i? On heɗitike ko France 24 waɗi ko reportage maɓɓe on mo tawata CNRD kañum prépari o debbo ɗo yewtoowo. Ɗum ɗo fof ɓe golli e mum kamɓe. O wi'eteeɗo ɗo non kadi Malik Diakité, meɗen vérifiude information on, min humpitaama wondema kanko e Djiba Diakité hiɓe jeydi, hiɓe siɗɗidi. Jooni non ndaare enen ɗo kamɓe CNRD, ngi planification mi, enen hiɗen planifiude goɗɗum ngo, kamɓe kadi ɓe planifiude goɗɗum ngo. C'est-à-dire ɗo yo taw ɓe gollayno leydi ndin defandoro, hiɓe gerde no ɓe jaabitoro men, no ɓe dartoro men, no ɓe cippirira e amen ka réseaux sociaux ji ɗo. Alors que non, à la fin, na menen mari bilan présenteteejo. Mi wowlay ɗum kañum kadi mi répéta. Si wonii ɗo lebbi wonɗi woo ɗo, déjà ɓe heɓii ɗo 3 ans, o 3 ans ɗo, ko ɗum CNRD waɗi mo? Ƴeewtee lan, ko ɗum CNRD waɗi ɗi duuɓi 3 ɗo, gibi innaaɓe arii ka laamu? Nafaali ɓe fus, parce que ɗo eɓe gollu, hiɓe dartaade men menen. Alors que non, menen, men alaa ko bonata. Min on ɗo, sincèrement, mi alaa ni ko bonata. Si mi arii ɗo, miɗo waɗde ɗi live ji an, c'est un véritable passe-temps. Miɗo yiɗi ɗum ɗo, haa miɗo yiɗi kadi gollingol ɓe. Puisque ɓe jaɓaali gollangol leydi, ɓe aray ɓe gollana men ɗo. Et parce que ɓe fondi kamɓe ko mbuuɗi ɓe gollirta, ɓe ƴettay kadi mbuuɗi ɗi tawata si ɓe ƴettiino ɗin ɓe gollitirino leydi nafayno ɓe. Ko ɓeynta kon, mo yiɗanaali gerto, añanta gelle. C'est très dommage. Mi précisa ɗo non goɗɗum ma mi waajo en ɗo e goɗɗum en fof. Mi nana yimɓe no ina, si ɓe addi mbuuɗi hende ɗi ñaamon, si ɓe addi mbuuɗi ko mbuuɗi moɗon ñaame. Ko erreur njanono. Ko erreur. Fii honɗum? Ko mbuuɗi ɗi laaɓaaɓe woni e addude. Ɓe jonna on kon ko tuumni ñaamon. Jooni non si innaama yo du'e fii ɓee wonɓe e ñaamude mbuuɗi leydi ndin, wonɓe e wujjude jatta janfoo leydi ndin. Hiɗon tanƴinii si huɗaama, on tawetaake onon ƴettuɓe ɗii mbuuɗi ɗoo ñaami. Ko hakkil wonɗen e yewtirde. Si an ɗoo ni, wonɗo lan e ndaarude ɗoo, hiɗa anndi CNRD no du'aaɓe ka quartier ma. Si ɓe arii non, ɓe sennditay mbuuɗi. Ɗin mbuuɗi ɗi tawata hiɗa anndi ko mbuuɗi ma tigi, kono ko ɗi tawata ko wujjaaɗi ka keesji. Duwanooɗi waɗireede laptaane, duwanooɗi waɗireede lekkolji, duwanooɗi waɗireede laawi. Ko tawata non sabu ɗii ɗoo ka yaaraali ɗon, ɗi wonii hannde kadi détournaaɗi, ɗi wujjaama. Si an a ñaamii ɗii mbuuɗi ɗoo, ɗum naatii ka reedu ma. Si innoyaama yo huɗe, wano kon ko inetee no kuyeeru, maa ɗum foosen. Ɓe arii ɓe wujjii men ley mun nayi jeɗe yo men yaw men foosa. Kala meemunooɓe ɗe deedi maɓɓe yo ɓuutu, maa ɗum yo koyɗe maɓɓe ɓuutu, maa ɗum yo nduwaage yaltu e maɓɓe. Hiɗa tanƴinii an yarnooɗo ɗen ley mun nayi jeɗe on, si foosoyaama, an kadi goɗɗum ɓuutataa e maaɗa? Goɗɗum ɓuuta e ma. Aw ko non kadi wa'iri. Ɗii du'aaji ɗoo kadi si ɗi waɗaama, ɗi nanngete. Donc, wota on fijir ɗum, ko lekki doomi njani wonɗon e hannde ɗon, taw memu ɗum. Ensuite, si tawi du'a mon ino haanunoo jaabaade, si ɓe addii ɓe jonni on ɗum ɗoo, ɓe tuunini on hannde kadi, on foti onon e maɓɓe, parce que on fof on ñaamii jiibe ɗen. Ɗum ɗoo non ko fewti ko mawɓe meɗen ɓen. Ɓe mawɓe ɓe tawata hannde ɗoo, hiɓe jiɓii ko honɗum waɗi si ɓe du'oto, kono alaa jaabaade. Parce que ɓe gaynino on tuuninde. Hino filla, e ko fillayee mo mi waɗunoo ɗoo, neeɓuɗum. Ñannde goo, woɓɓe waɗuno nokkuure nde tawata ko sanamuuji ɓe wonnoo rewde e mum. Combien de minutes mi heɓi ɗoo déjà? 35 minutes. Ɓe waɗi nokkuure ka tawata ɓe yaayno ɓe rewa sanamu. Seytaane non, on tuma hari o yaltitayno yimɓe ɓen, Iblis, hari o yaltitayno yimɓe ɓen, kono o waylo mbaadi neɗɗo. Nden nokkuure ɗon non, himo yiɗi haa ko yahetenoo ɗon o rewee, parce que ɗin sanamuuji, si ɗi rewaama, ko kanko wona e reweede. Ñannde goo, aaden tawɗo ko gomɗinɗo Alla, wootinɗinɗo fii Alla, nani fii nden nokkuure ka tawata yimɓe ino yaade ɗon itta sadakaaji. Ɓe yaha ɓe toroo, woɓɓe hara ko fii jiidi, woɓɓe hara ko fii mbuuɗi, woɓɓe hara ko piiji ɗin fof ko goɗɗo torotoo. O neɗɗo Alla ɗoo o ƴetti kaafa makko kan, ɓay sanamuuji ɗin ko wonanooɗi e leseede leɗɗe, maa kaaƴe wonanooɗe leseede, o ƴetti ka kaafa makko, maa teenirde makko, inni mo yaade o soppoya ɗii ɗoo. Fokkidugol makko Ibliisa anndi wonde ma o neɗɗo ɗoo no yaade ton. O immi o ari o fotti e makko e wula, ɓe fotti e boowal. O inni, "E, kon to wonɗaa yaade? E mbayɗa wuggo?" O inni miɗo yaade nokkel kaari. O inni a nokkel kaari ka yimɓe ɓe woni e yaade ɗo rewugol Allah. O inni non na Allah wona reweede ɗo. O inni na Allah wona reweede ɗon. Ɓen wonɓe ɗum anna ɗum wono na Allah wona reweede ɗon few. O inni wo sa ko maa tun yaha heloya ɗum a onno bonnoya ɗon. O inni mi faalaaka ya yaw ɗon. Parce que menen ko mawɓe amen wonno ko waɗi ɗum. On anndi ko Ibliisa woni e yewtudude e makko. Kono mo wayri suura neɗɗo. O a inni non, goɗɗo waawataa lan sakkaade ko maya. Raɓɓinɗingol yewtere nden, ɓe pooɗondiri ɗon tun haa inna jooni koy ɓe piiru. Ibliisa wi'i sakkoto mo o yaata. Ɓay wi'i kitip o wallini kaafa makko kanko. O towni Ibliisa haa ka dow, o wi'i mo ka leydi, paf, o liɓi mo. Ɓe immitii kañun kadi, Ibliisa inni o suuyo makko kañun kadi, ɗumannagol mo, sortugol mo koyɗe ɗen. O towni Ibliisa haa ka dow o patti, laabi tati. Ibliisa tawi oo ɗoo no dolni few. O inni jooni yo gollir hakkil makko kin, bonki makko kin no woniri non no o woowiri non. O inni jooni, mi jaɓii ko wonɗaa e wiide ko, mi yii vraiment hiɗa déterminé. Moodi, hiɗa fondi a yiltotaako, kono jooni accu waɗen négociation. Ɓe wonɓe rewde ɗon, e si a sakkike ɓe hannde ɗoo, min haajuuji am bonay. Sabu kon ko ɓe woni e yaade ɗon, ɓe waɗoya ɗin sadaka, e ko juuɗe am ɓe woni arde ɓe sooda. O faamini hoore makko wondema ko waɗoowo ngaynaako. Ko ɗon non ɓe arata ɓe sooda nayi ɗin, ɓe yaha ɓe hirsoya ɗon, no hirsanɗe maɓɓe yaarete non, ɓe ittana ɗin sadakaaji. Wo jooni accu mi jonnete mbuuɗi ɗoo. Mi geɓa ma, yiltoɗaa jonnaa lan yontere. E nder yontere min hara mi gayni yeeyde ɗi nayi an ɗoo. Woɓɓe inni gelooɗi, woɓɓe inni ko, en tout cas ɗoo ko tawaynoo hari ko jawle. Oya hésiti, hésiti haa kono ndaari inni, ok, o inna lan, yo mi accu ɗon tan mi waɗu fof, ko o inni koy mi nattir yeeso. E kadi, hino mo jonnude lan geɓal. O ƴetti ngal geɓal ɗum, o inni yontere. Yontere nden si timmi, mi ara, o inni gasi min jonnay tun yontere. O yeeyi wonoy yontere, o artitoy. O ñaamoy ɗin ɗon jawdi, ma o mari, en tout cas, o gollitiroy. O aroy kadi, ɓe fottiti kadi exactement ka ɓe fottunoo ɗon. O inni, kon ton ɗaa e ɗo, inni, am ɗo yaade ko yewtunoɗen kon, délai on hewti. O inni, way délai on hewti ko goonga ma. O inni, kono woɓɓe goo leetii argol. A yii ɗoo han jooni mi gaynaali yeeyde jawle an ɗen fof. Jooni mi torike ma jonnan kañun kadi yontere. O inni, a, mi waawataa ma jonnude yontere. O inni, non, non, jonnan tun yontere. Hino ɗoo, d'ailleurs, mi jonnii ma kadi ko ɗum annino ko. Anndi tawi o anndi ko oya wi, oya lanndike mo tun ko feƴƴunoo kon, kono jonnaali mo geɓal ngal. O anndi oya no faalaa geɓal ngal. O ƴetti warinɗe ɗiɗi, o jonni mo. Si tawi o jonnuno mo nde ñande ngelooba, ma o jonnuno mo nde ñande nagge, o ƴetti hannde ɗiɗi, o jonni mo. Oya yilti. O artoy ka tammum, ɓe aroy ɓe hewti ɗon tun. Ko oya tigi ari hewti proposé mo, inni, bon, délai on, mi anndaa si tawi ara lanndi, kono jooni, ndaari ɗon jooni ɗi tati jonnaa lan, mi hootida e muɗum. Ibliisa ndaari ɗon ɗi tati jonni mo, o hooti. Ɓe diskitaali. Ɓay o aroyii kan nayaɓun, o tawi mo, hewtugol makko, o holli faale on wondema kañun kadi o faala yo oya jonnu mo. O inni jonnataa, o inni, ok, am ɗo yahande ɗum an, o inni a yahataa kadi. O inni, ay ɗum ɗon non a suusataa ɗum. A jonnataa lan ko woowi kon, mi yahataa kañun kan ɗum an no, non, non, non. O inni, ok. Ɓay mo anndi ɓe piiriino ka aranun, o hendike Ibliisa, o patti mo ka leydi, o liɓi mo liɓanɗe ɗen ɗe o liɓi ɗon few, o sikki ko ɗen doole han jooni o jogi. Waɗugol maɓɓe kitip ɓe reppi, reppugol maɓɓe, Ibliisa towni mo haa ka dow, piiti mo wasi haray ko ɗum on pay kon o hendi. O maƴi, o sikki taw haray o falju. O sikki o anndaali moƴƴa. O gidditi, o sikki naane haray ko giddande makko nden. Oya towni mo haa ka dow, piiti mo kañun kadi. O tawi ko maa o gollitira ka kaafa makko. O ƴetti ka kaafa makko, soppugol Ibliisa o daɗini tun, Ibliisa jaɓi ɗum on hannde kadi, wi'i, "Sa attanaali mi warete ɗo jooni." O inni, "E, ko honɗum waɗi nde ñande mi hendike ma, mi liɓirii ma no mi faalira, hannde ɗo mi hewtii ɗo. Nden ñande ko juuɗe an ɗen tun mi waɗi, hannde ɗo mi golliri hay ka kaafa mi waawaali ma." O inni, "Way ko non woni." O inni, "Awa teddungal maa ko mi wi'etee Ibliisa. Wo ko ko arnoɗaa ɗo, ñande tawno a hendike lan, a liɓii lan, har nden ñande ɗa mari gomɗinal, har nden ñande ɗa laɓɓini golle maaɗa ɗen, ɗa yaade ko fii Alla wonnoɗaa yahande. Puisque non ko fii Alla wonnoɗaa yahande, har ɗa mari doole. Kono ɓay tun yehi haa hannde kadi ko laɓɓinannoɗaa fii Alla kon iwi, hannde kadi jooni ko geɓal maa ngal wonɗaa dogitande. Tuma arnoɗaa wo mi jonnu ma geɓal, ko gomɗinal maaɗa ngal mi wonnoo soodude. Tuma arnoɗaa wo mi soodi doole maaɗa ɗen, ko gomɗinal maaɗa ngal jokki. Ngal non gomɗinal maa, ɓay tun mi soodi ngal hannde kadi, hay min miɗo heɓude doole maaɗa ɗen, an haɗa perdude ɗe. O inni hannde ɗo non, si ɗa faalaa waɗu ko faalaɗaa o. Mi jonnataa ma goɗɗum, a yahataa kañun kadi waɗoyaa ko faalaɗaa kon." O neɗɗo ndaari haa tawi tigi tigi on, o perdi. Jooni non ɗo yalli o perdi aduna ɗo, o perdoya kadi laahara, en anndaa ɗum ɗon. Kono ko woni tigi tigi kon, kon ko yahanno ɗon ɗon ngo cippiro makko o perduno ngo. So yi'i toujours min na en, wota en jaɓu gollidude e bonɗo on. Parce que en ɓatondira e makko tun sabu wi'ugol ko siɗɗo meɗen. Enen si en anndaali haray eɗen perdude. Donc wattane yila ɗo moƴƴa non. Ko mawɓe meɗen ɓen mi fewtini ɗum ɗo yewtugol ɓe. Si Fuuta hankin jooni no marnooɗo doole on, hannde si o araali doole, ndartiten hoore meɗen moƴƴa. Si du'aaji ɗin hankin ɗi waɗayno ɗen ɗin tun ɗi jaabo, hannde ɗo ɗi alaa jaabaade, ndartiten hoore meɗen moƴƴa. Ndaaren ko wonɗen ñaamude kon. Sabu en wi'i si koye du'a on jaabo, a wonay wowloowo goonga. Wona wattotooɗo ko laaɓi, ñaamoowo ko laaɓi. Si ɗii ɗoo ɗi jokkondiri, du'a maaɗa on ko wa telefon. Kono si tawii ko wonɗaa ñaamude kon laaɓa, ko wonɗaa wattaade kon laaɓa, ko wonɗaa wowlude kon kadi laaɓa, haray kala han du'a maa laaɓa, laatorto. No mi wiiri non, bilan on, en nanii mo, en yii mo kañun kadi. Malheureusement non, en yii ɓe musiɓɓe meɗen ɗoo tawɓe ɓen, si en ndaarii ɓe interviewaa ɓen ɗiɗo, France 24, ɓee ɗoo hiɓe mofti Gineyenɓe ɓen hannde, dans leur majorité. Ko ɗiɗo lanndaa. Ka en iwi jooni France 24 on, plutôt TV5 on. Goɗɗo on ɓay lanndaama wi'eteeɗo Abdourahmane on wontirɗo on cause taxi motoojo on. Kanko o nunɗi few, o inni miɗo tawti ɓe. Kono non, min mi waataano wonde ka suudu am. Mi habbo yo kammu ngun nandi yo saaƴinanan kon ko mi ñaamata min e ɓeynguure an nden. Oo ɗoo o laaɓinanii en pes, o anndinii en. Oo ɗoo non kañun kadi felliti mo représenté hannde ɗoo ɓen Guinéen ɓe tawɓe ɓen, ɓe ronki kow, tawɓe ɓen hannde ɗoo nii, ɓe lahi, tawɓe ɓen hannde ɗoo nii, CNRD arti ɓurti ɓe ɓillinde kon ko tawata kon CNRD justement ko ɗum faalaa. Mi waɗa ɗoo non kadi pause ngo. Hino fillaa neɗɗo goo o faalano hollude yimɓe makko ɓen, haa honto population on ko waɗɗaaɓe wo, tanke hiɗa jogii ko ɓe ñaamata kon, a waɗinay ɓe ko faalaɗaa. O ndaari gertogal, o addi o joƴƴini ngal yeeso maɓɓe. O wi'i, "Ndaaree ngal gertogal ɗoo. Mi ɓoray leeɓi maggal leeɓol leeɓol. Tuma mi ɓori leeɓol woo ngal wullay. Tuma mi ɓori leeɓol woo ngal wullay. Si mi accitii ngal, ɗii leeɓi ɓoraaɗi ɗoo ngal silay ƴiiƴan. E ley ngee naange ɗoo, ngal gertogal ɗoo ngal muusete moƴƴa non. Ka tigi tigi yahay haa ngal faale mayde. Binde ka ngal maayata ɗon, mi waɗay goɗɗum yi'on ko honno yimɓe ɓen warrete." O addi ngal gertogal. O ɓori ngal leeɓi ɗin yeeso yimɓe. No wiiri non. Ngal gertogal tuma o ɓori woo ngal waɗa hito. Ngal wulla moƴƴa non. O gayni o darni ngal ka ley naange. Ngal hino waɗa ɗon kooyo kooyo, moggo ngal maayi, o ƴetti kaaba, o liɓani ngal. Ɗee gabbe ɗoo, gertogal ngal hingal muuseede, hingal weela, hingal ɗonɗaa sabu naange. Ko ɗum gertogal ngal waɗi. Ngal fuɗɗii ñaamude, fii wota ngal maayo, ngal ñaami, ngal ñaami. O inni o yii ko mi waɗi ngal ɗum ɗoo, ko mi liɓani ngal kadi o ñaametee ngal, hendike ñaametee on kadi ngal ñaami ka, o inni. Ɓee ɗoo ɓe yii ɗum ɗoo haa gasi, o faala ɓe non hollude kadi ko honno non kadi e hoore ko ko o waɗi ngal ɗum ɗoo kon fow, mo waawi ngal kañum kadi waɗde ngal jokka mo, o acciti jonnugol ngol. Ngal ndaari, ngal laƴƴi gite, ngal habbii, ngal weelaa, ngal muuseede kono ngal weelaa. O liɓa abbere wootere, o dirta. Ngal ara, ngal lada haa ngal hewta ɗo, ngal maɗɗoo nden ɗon. O liɓa kadi wonde, ko non ngal waɗiri, ngal jokki mo ɗo, o jindidi e maggal hakkunde maɓɓe ɗon fow. O inni o yii ko mi waɗi ngal ɗum ɗoo fow ka. Si ngal ɗoo, ngal marnoo hakkil, maa ngal ɗoo, hingal wawnoo anndude muuseendi maggal on, ngal jogitoo ɗon, heege ngen ɓeyditoo ɗon, ngal wakkiloo ɗum ɗon. Si ngal wawnoo waɗde ɗum, ka mi waɗunoo ngal ko mi waɗɗoo kon fow, ngal wakkilitoo no maygol. Kono ngal arata, ngal memataa non ko mi jonni ngal. Kono ɓay tun ngal alaa hakkil, ko gerto, ko ɗum ɓeydanta kaari ko hakkil gerto jogii, ngal yeggitiino ko min tigi waɗi ngal ndin mbuuseendi ɗoo. Sabu ko ngal weelaa kon kañum kadi ngal jokkii lan fii no nduu reedu ɗoo heɓira goɗɗum. Population on ko nii jogoraɗen. CNRD tewi pas ɓillini jamaa on. CNRD tewi pas waɗi en e o alhaali mo wonɗen ɗoo. Parce que ɓe anndi ko no ɓillorɗen woo mettiranta en fii no dartoroɗen. Ko ɗum ɗoo non wonnoo mi yeetaade en, yen wakkilo nun law fewndo tawnoo ko law nun dartoɗen. A fellitee non, ko ko CNRD waɗi ɗoo tawa goɗɗo, wano on ɗoo wi'uɗon Abdourahmane o innetee, o inni mo tawti. Ko force vive lanndii kon e mum, kono o waawataa wonde ka suudu makko, hari ko maa o yalta. Fellitee non, si en accii kadi o alhaali ɗoo, yawyay ɗoo haa ñannde goo CNRD no waawi addude teew, hirsa, waɗa poison e maggo, ma adda saakuuji maaro, tawa yimɓe ɓen ka suudu, jonna ɓe, ɓe jaɓa ɗum ɗon, hara ɓe weltori, parce que ko ɗum ɗon ma ɓe maaya e woni. Ko ɗo woni arano on. Ɗimmo on, ko on landaaɗo. E onon on ari hannde, on udditi ɗi magasin ji mooɗon. Onon hari on anndaano hannde ɗimmooɓe mooɗon, population wawɓe e mooɗon, ɓe ndeɓɓitta o tampere ko wonɗon ɗo fof, hari ɓe nodduno ɓe inni hannde yo wonu ka cuuɗi mooɗon. Ko honɗum oo ɗoo jaabi? Wo kanko hari o annda. Mi torike Alla no o wiiri ɗo o annda. Yo Alla waɗu hara oo ɗoo anndataa ko woni feƴƴude kon Lagine fof. Mi torike Alla. Oo ɗoo hara ko o wi'i ɗon kon o annda, hara mo anndi. Mi torike Alla, kala ko wi'etee moƴƴere kon oo ɗoo wota anndu. Huɗugol moƴƴaa goy, huɗugol moƴƴaa. Kono ɗon anndi Annabi Nuhu, ɓay o noddi haa hannde kadi, tawi goɓɓe ngalaa nootaade. Ko ɗum o waɗuno. O wi'ino Alla hannde kadi, mi foolaama hannde kadi, wallu. Inni maghlubun fantasir. Alla, hannde kadi mi doolaama, hannde kadi mi foolaama, ɓee ɗoo ɓe alaa jaɓude. Hannde kadi waɗu ko waɗataa ko. O wi'eteeɗo ɗoo Hamidou Ly, mi torike Alla, en attendant yo sukaaɓe waɗu ko du'a waɗde kon e hoore ɓee ɗoo ɗiɗo. Mi torike Alla, si tawii ko wi'uɗon kon o annda, hara le mo anndi. Mi torike Alla, yo Alla waɗu hara ko waɗata kon e moƴƴere fof hara oo ɗoo anndaali ɗum ɗoo. Ko waɗata kon hannde kadi seeden e nde tampere ɗoo, o wakkilike kanko fofilaade, o rewa ka corniche, o évita autoroute, o évita kañum kadi autoroute ɗuma honno Fidel Castro e axe wanga. O rewrira ka corniche haa o hewtoya ka woni e yeyde ɗoo. O wakkilike ɗum ɗoo, o wakkilike fewtugol Guinée en fof. Campagne waɗaaɗo plus d'une semaine no yewteede fii mum. O ina kanko o anndaali fii ngal ñallal ɗoo. Ko trompi non hoore makko ka woni e yewtude kon. Ko ka tawata woɓɓe go'o tawɓe mo wonduno e mum fewndo on interview woni e waɗde. Anndini ya quelques jours hari mo yewtude ko honno nden ñande o arirta o uddita. Ça, c'est très malhonnête. Jooni non oo ɗoo kanko e mo sikka ko goɗɗo o ɗayni, kay mo sikka ɗoo ni ko goɗɗo aray o waɗi. Mi lanndike on, onon tawɓe on fof hiɗon sikkude. Ko ɗum woɓɓe ka innunoo ɗoo, tola haray men faala ya wowlu law ko konɗa e wowlude, wowlu pulal, wowlu français. Onon ɗon sikka kadi yimɓe ɓe ngalaa nande ko konna e wowleede. Ka ɗon sikka ɗi live ji an alaa ka ndaareede. Hiɗon anndi si mi waɗi live ɗoo janngo muɗum ko honɗum wonata ka marché ji. Hiɗon anndi ko njelo innata hankin addo, a jogi audio ji tola ɗin addi ɗoo ni, ɗoo e client foɗɗo arde ɗoo ni, addi ɗoo mi ndaara mo ɗon tinna. Kono ko ɓee ɗoo si a lanndoyke ɓe ɓeyna kamɓe ɓe hennanooki information on law. O yii ɗoo non, donc on anndi golle naafigiyaagal ko onno waɗde kon gibi aranun, ko ɗum han jooni continue. No mi inniri non, miɗo yiɗi o ino ɗon ɗoo, kanko hari o waataano wonde ka suudu makko. O ɗoo wowli ko laaɓi kon pos. Miɗo tawti ɓe, kono mi waataano wonde ka suudu. Kono o ɗoo dans sa malhonnêteté wo kanko ko ko waɗi ɗoo kon fop, ko yewtaa kon fop. No o takkori non haa o yehi o hewtoy ton. O jokkaali autoroute ngal, o takki haa o hewtoy ton. Si o anndaano ngal ñallal hari ko journée ville morte, ko ɗum takkaniɗaa hewroyɗaa ka rewroyɗaa ton nden ñande? Pourquoi? Mi torike on, onon yi'uɓe ɓen image maɓɓe ɗin ɗoo fof, mi faala hannde kadi yen anndu ko honno lutte waɗirtee. Hiɗen yewta ɗoo fii apartheid, lutte contre apartheid, Nelson Mandela, hiɗen yewta ɗoo fii ɗuma maɓɓe on non, ɗi mouvement ji maɓɓe ɗi ɓe joginoo, ɗi ɓe dartorayno. Kono ɗon anndi Nelson Mandela en fii yo ɓe réussisu. Ɓe waɗuno groupement ji tati. Groupement maɓɓe arano on, ɓe waɗi ɓen tawooɓe ko yawɓe waɗa sabotage. Ɓen ɗon ko ɗum woni golle maɓɓe, yawgol kala ka tawata transfo no woodi, ɓe sabota, ɗi tawa courant heɓotaako e nder ville ji ɗin Afrique du Sud ton. Won ɗin tawɗi ɗin ko ɗi principal. Ɓee ɗoo tawi ko ɗum ɗon woni golle maɓɓe. Ɓe waɗoyi kadi ɓen tawooɓe ɓen, ko yawooɓe ɓen atakoya portooɓe ɓen ka maɓɓe, kañum kadi bonnana ɓe, maa ɗum barmina ɓe, maa wara woɓɓe e maɓɓe. Mais par-dessus tout, ɓe créeyi kadi brigade hakkunde maɓɓe, ɓen tawooɓe ɓen, ko ɓen yawooɓe ɗaɓɓa traître ɓe ɓen, wowlooɓe ɓen ina ko kaari e kaari nangete, ɓen dénonce ɓen, kamɓe kadi ɓe créeyi on brigade yawooɓe régloya ɓen ɗon. Ko ɓee ɗoo ɓe acci taw réglude. Kono ɓe yawnoo ɓe régli ɓee ɗoo, haa tawi hannde kadi goɗɗo suusataa dénoncude. Kon tuma non ɓe heɓi non hannde kadi no ɓe anndira cippiro ngon ko honno non ɓe warrata ngo. Parce que hari ara non, ɓe yaayno ɓe waɗa cippiro maɓɓe ngon ñalorma, ɗi brigade ji ɗoo ɗiɗi, yawooɓe waɗa sabotage, ɓe ngaynoyay tun arta. Ko wonɓe hakkunde maɓɓe inata, a men tawano réunion kaarijo, ko Nelson Mandela e ɓeyngu muɗum e kaari e kaari, jonnuno kaari e kaari mission, yawgol sabotoya train on, yawgol sabotoya, yawgol waroya kaari, yawgol barminoya kaari, yawgol nanga kaari, ko ɓee ɗoo wowlayno. Donc tawi toujours, jemma ɓe yi'ay tun ino are débarqué, ɓe nange ka cuuɗi maɓɓe, ɓe yahi ɓe sokoye. Ɓay non ɓe yahi haa ɓe faamoyi ɗum, ko ɓee ɗoo ɓe geritooɓe adii ɓe régli. Salotooɓe yo cippiro ngo yo ngo laato. Tant que en waɗaali o brigade ɗo, tawowo hannde kadi, si wi'aama goɗɗum, ɓe bonnoɓe. Ɗo anndi mi yewtirno goy hankile, mi yewtirno hakkile dimension. Min ni, 51 minutes déjà. Min ni, an o mo taxi moto, ay nay mi anndu, min ni, an o mo taxi moto. Parce que, taw sikku ka quartier ji men alaa heɓude ɓen jonnooɓe men information. A, on décidi o waɗa e ngal ñallal, kono kaari e kaari en, kamɓe kadi ko sifa ɗum ɗo, si noddaama, ko nden ñande kamɓe ɓe ɓurata heɓude kaalisi. Ko nden ñande ɓe yaltata ɓe tuƴƴina yimɓe ɓen. Ko nden ñande ɓe yaltata ɓe na, hiɗa reeni kono gooto alaa dogude, si mi naɓete ka yoɓinteno 5000, a yoɓay lan 15000. Laabi tati, kamɓe ko nden ñande ɓe ɓurata heɓude kaalisi. Jooni non hiɗen wondiri ni hakkundeeji meɗen. Hiɗen sikka Alla yurmina en e yurmondira hakkundeeji meɗen. Enen ɗen sikka o ƴoccori e o bonki ko wonɗen waɗindirde hakkundeeji meɗen. Alla faaboto en tant que hiɗen wondi e sifa ɓee ɗoo. Wano o musiɗɗo ɗo inno ɗo on himo tawti. Kono o waawataa wonde ka suudu makko fii ñallal. Ñallal gootal. Ngal ɗoo ñallal gootal wo o waawataa wonde nden ñande ka suudu makko. Mi torike Alla, an o wi'i ɗon ɗo a waawataa wonde ka suudu maa habboɗaa. Mi torike Alla, wota Alla habbo ma e kon ko tawata kon fof satteende aroore nden. Parce que pendant que fof hino etaade fii yo waaw yaltude e nde tampere, a yaltataa nden ñande haa heege maa lanna. Mi torike Alla, ngen heege nge marɗaa, wota Alla ittane. Kon ko yaltuɗaa ɗon, wiiɗaa waataano wonde ka suudu maa ñallal gootal, hiɗa hoorude yon, hiɗa hoorude lewru. Lewru hiɗa hoorude. Hiɗa habbii Alla hino faggude ma ɗon. An hiɗa sikka ko ko wonɗaa yaltude ɗon ko a woni arsikude hoore maa. Awa teddungal maa sondu no yaltude ñande wondu tawata ndu fus ndu habboraaki. Alla hino arsikude ko nde wonɗon. An on wonɗo ɗon sikkuɗo ko si a yaltii Alla won ma arsikude. Mi torike Alla yo ittu ka o mari ton. A wi'a waawataa wonde e suudu, yo Alla naade e suudu. Mi torike Alla. Mi huɗataa, mais cette fois-ci ko maa wowlen kon ko tawata. Ɓee ko maa ɓe waawa anndude janfa ka ɓe woni e waɗde ɗoo kan ko honno tawiri ka hino sonjude en. Kala kadi tawɗo e sifa o catégorie makko, a waawaali wonde ñallal gootal. Mi torike Alla yo Alla privé. Mi torike Alla no o waawiri non, mi yettaako mo no waranta. Kono mi torike Alla kala kadi wawɓe e sifa maaɗa. Yaltooɓe janfa o, wi'a ñallal gootal a waawataa wonde e suudu maa. Mi torike Alla yo Alla e naade e suudu tawa a waawataa yaltude. Mi waɗay ɗun hannde kadi en naatii ka tawata mi yeetike on annabaaɓe Alla ɓen tigi, ɓe noddi haa tawi hannde kadi ɓe ronkii, ɓe inni Alla. Mi torike ma Alla. Waɗu non jooni hannde kadi ko watta kon, parce que mi yi'i wano annabi Nuhu o ñallayno noddude. Ɓeyngu makko waala sabootude e ɓiɓɓe makko ɓen. Ko honɗun o wi'oyno? O fewti Alla, o inni hannde kadi, "Inni maghlubun fantasir." Alla moodi mi ronkii, mi foolaama ko mi woni e waɗde kon. Woɓɓe no arde bonna ɗun. Mi torike ma Alla hannde kadi wallu. Donc en hewti on niveau ɗon hannde kadi mo tawata ko maa huɗiri nden hannde kadi, ko maa waɗen kuddi ndin. Parce que ɓee ɗoo, tant que ɗe wondi e sifa ɓee ɗoo e ngoo cippiro ɗoo, en waawataa yiitude hoore meɗen. En waawataa hettude ko faalɗen kon. Ñallal gootal ngal tawata kadi ko innaa ko de 8 heures à 18 heures, wonu ka suudu maaɗa. Si oto non tappiima ɗon an nden ñande, an yaltuɗo e ndu motooru ɗoo, a sindinayno jaka si a annduno a wonayno ka suudu. Kono Alla ɓay mo muññi, mo wawma accude ɗon kon ko wiiɗaa ɗon a waawataa wonde ka suudu habboɗaa. Alors que non naa ko yaltuɗaa ɗon kon Alla arsikir ma. Ko parce que o acciima e ngurdam, o acciima e cellal. Sa yaltii ɗon ndun motooru ma, goɗɗo arii tappiima e mayru ɗon, a yanii koyngal ma heli. A wowlitay fii yaltugol ɗaɓɓa? An wi'uɗo on ɗun ɗon. An kadi o mo maakite ɗon wi'uɗo on wondema an a anndaali. A yalta yaa yeeyoya fewndo ka tawi ɗon mo kala eno mari téléphone. A waaway wi'ude an hakkunde ma e Alla a nanaali gooto no wowla fii o journée ville morte. Onon ɗoo ɗiɗo. Sincèrement en tokki. E kala wowɓe kadi, yimɓe ɓe jannga e mooɗon onon ɗoo ɗiɗo. Mi torike Alla, mi torike on, on fow kañun kadi waɗi e du'aaji mooɗon ɗin fow fii ɓee ɗoo ɗiɗo. Parce que ɓee ɗoo ɗiɗo ko maa ɓe wona tawooɓe, ɓe wona exemple. Pendant que ɗe lanndi ka tawata c'est simple, ɗun ɗoo naa e goɗɗo yaltu. Awa teddungal mooɗon, suka warano hankin. Kono de woni innde makko nden mi jonnano, suka mo Dar Salaam. Tawnooɗo ko yaltunooɗo wo yawgol ɗaɓɓoya, d'après audio mo mi écouté on e photo addaa ɗon. Na yaltunooɗo fes waɗugol marche, parce que marche wi'anoo ka hanki. O yaltuno kulal hawruno e makko. Hankin, Dar Salaam ɗon. Suka yaltunooɗo ɗaɓɓere makko tun, na dey manifestation fuu so o wonnoo waɗude. Hannde kadi non no mi wiiri non, ko ma waɗen ɗi du'aaji ɗo, parce que Alla o faaya unuɗo cobbal. O jaabinay kadi du'a. Hay si a huɗi o jaabinay, si a du'ike kadi o jaabinay. Jooni non, en hewtii ka niveau hannde, wota gooto ar ɗo nannga wi'ugol lan goɗɗo na won huɗoowo. Wota gooto ar yeetoo lan ɗun ɗon fes. Mi moƴƴaa mi ɓuri ɓe annabaaɓe ɗoo. Ɓee ɗoo annabaaɓe ɓay ɓe yehi haa ɓe tawi hannde kadi ɓe ronki. Parce que hannde kadi en ronki. En ronki tawgol en halda e goɗɗum haa gasa wi'en koye ɗum ɗoo waɗete. Woɓɓe sortitoo ɓee ɗon fof on nanii maninkaajo no wowla e maɓɓe. On nanii soosoojo no wowla e ɓee ɗoo. Ka foore ɓee ɗoo ko soosooɓe, ko soosooɓe ɗumanni boykoti ɗum ɗoo. Ko ɗum ɗoo no yi'oton anndon nde miɗo ara inna en ɓe janfoto e woni. Si goɗɗo arii faaminanii ma ko maninkaajo sakki ma, maninkaaɓe yiɗaa en, ɓe faalanaaka en laamu, kamɓe woni en sakkaay. Ko fenaande ñabbaande non. Ko problème wona ɓeydeede e hoore problème. C'est-à-dire ko ɗoo yaa yi'u problème ma on, hiɓe hollude ma problème goo kañum kadi ɓe inna ma yaw non e on ɗon. Soosoojo sakkaaki pullo laamu. Maninkaajo sakkaaki pullo laamu. Ko ɗum ɗon non woni e yaltitude. Ko ɗum wonɗen e yiide, ko ɗum faaminana ɗen. Kono mi yeetike en darten hoore men. Ɓe waɗuɓe o reportage ɗo, mi weltorii ɓe moƴƴano. Parce que kamɓe ɓe suɓike ɓen ɓe tawata France 24 kañum, ko ƴetti ko ɓen ɓe tawata ɓe waɗaali hay inɗe maɓɓe ɗen ɗon. Kamɓe ɓe waɗaali, kono en anndii wonɓe. En nanngay no yanugol e ɓee ɗoo nannge wi'ugol ko ɓe traître, ko nii e nii, nii, nii. Alors que non traître ji ɗin, totooji ɗin ɗe wondi e majji. Wallahi allazi nafsi biyadi. Huunde sakkaaki en hendagol ko faalaɗen ko. Ɓee tawɓe ino wondi e meɗen no e rumbinde woyɓe no yiltitaade kañum kadi ɗowta tefooɓe. Tanke non ɓee ɗoo en extirpaali ɓe hakkundeeji meɗen, en yiitataa laawol ngol. Donc mi torike on fii Allah. Mamadi no metti hettoyde. Mamadi no mari cortège, Mamadi no mari sécurité. E nanduɓe e maɓɓe fof. Kono enen ɓee ɗoo ɓe mari sécurité. Onon ɓee ɗoo on ronkay retrouvude ɓee ɗoo hakkundeeji meɗen. Ɗowton ɓe laara on, mi wawla haala kan tigi tigi. Awa si tawii ɗon yurmi, on waawataa jonde ɓe ka ɓe hilnoo ɓe wona bete ka cuuɗi maɓɓe seeɗa. On waawataa hendaade ɓe, helon koyɗe maɓɓe, helon juuɗe maɓɓe, helon goɗɗum e maɓɓe o bete. Si tawii awa onon on waawataa waɗde ko ɓee ɗaa woni e waɗde kon ittude wonkiiji. Mi wawla clairement hannde kadi. Parce que en waawataa continuede ko ko wonɗen e waɗde ɗoo fof. Añee lan, wowlee kala ko faalaɗon e hoore am. Kono ngoo cippiro ɗoo, tanke sadaka waɗaaka fii makko, en waawataa hewde ko faalɗen ko. Hiɗen piirude e bandiiji ɗi tawata ɗi hésitataa kanji ittugol wonki. Enen han jooni hiɗen hésiti wonki si ittete fii en waawa hendaade ko faalɗen ko. Pendant ce temps, kamɓe ñande o ɓe arde ɓe wara gooto, ɓe wara ɗiɗi, ɓe wara tato, ɓe wara nayo. Wonɓe non tawde no yiide ɗum ɗon, annduɓe ɓen wondema maa ƴetten ɗum ɗoo o soobee. Kenya kon ɗum ɓuri en. Aw mi yeeto on ɗoo Libi. Kon ɗum feƴƴunoo fewndo o inneteeɗo ɗoo Umar Muktar. Umar Muktar, Italien ɓe ɓen e nder Afrik fof, mi sikki ko pays gooto ɓe wawnoo heɓude kamɓe ka ɓe colonisa. Mi sikki, si naa mi faayo. Kamɓe Alman ɓe ɓen ko pays gooto ɓe heɓunoo. Ka Italie on, par exemple, ɓay Umar Muktar en fuɗɗike dartaade ɓe Italien ɓe. O yehi haa o yi'i woɓɓe e maɓɓe hino huli, parce que ɓe alaa équipement ji moƴƴa. Kon ko ɓe huli ɗon non ɓe alaa ɗin équipement ji, tawi woɓɓe no faalaa dogude. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe décidi hakkundeeji maɓɓe, ɓe inni sen fuɗɗike piirdude ɓe ka désert. En hendoto taw koyɗe meɗen ɗen fof haɓɓen ɗe. Sen haɓɓii koyɗe ɗen ko fii wota en dogu. Parce que ko si koyngal maa no firti wi'a a dogay. Ɗum ɗoo ko fii yo ɓe wonu ɓe cippira haa lanna. Hara ɓe dogaali. Yiltitee ndaaron film Umar Muktar o. O yi'ay nokkeeli goo no ton ɓe aray waɗugol gere. Si ɓe fuɗɗike waɗde gere on ton, charge ɗen ɗe aray no ƴawa e hoore woɓɓe goo ton, sabu ko tawi ɓe haɓɓi koyɗe ɗen kon. Kono no ɓe waɗiri ɗum ɗoo, parce que ɓe déterminike ɓe maaya maa ɓe hetta hoore maɓɓe. Général jo goo kadi no wowli, mi ɗaɓɓitii ɗoo yiitugol ko hombo woni e généraux ɓen. Ɓay ɓe fokkitii yahugol waɗoya gere. Tawi ko ɓe yahu e leydi goo ndi tawata ko batooje maɓɓe ɗen ɓe woni e yaarde ton. Ɓay ɓe arii ɓe débarki, tawi ɓe anndaano habbiiɓe ɓe, ɓe ari ɓe tawi ɓe hino tiiɗi. Ɓe tanƴinii ɓee ɗoo ɓe waawataa ɓe foolude. Ko kamɓe non imminaa yahugol waɗoya gere on. Si tawii ɓe yehii tun kamɓe ɓe fogoyii, ɓe waawaa lannitoyaade gere on. Ɓee ɗoo immoto yahanoya yimɓe maɓɓe ɓen ka hoɗo waroya ɓe. Ko honɗum o wi'i ɓe? O inni ɓee ɗoo faala ƴawde e batooje meɗen ɗon, yaha waranoya yimɓe ɓen ton. Ko waɗeten sunnen ɗee ɗoo. O geri haa ɓe sunni batooje maɓɓe ɗen haa lanni. Ɓay ɓe gayni non sunnude batooje ɗen. Anndi o faaminanii ɓe wo ko fii wota ɓe yahu, ɓe yaltoya ɗon, ɓe yahanoya yimɓe maɓɓe ɓen, ɓe acci ɓaawotooɓe. O inni awa teddungal mon. Ko mi wiiri en sunnu batooje ɗen ko parce que en iwataa e nder suriire, en iwataa e ndii leydi ɗoo, tant que en lannaali ɗum. Parce que ko si ɗen mari bateau wi'en en dogay. Ko ɗum waɗi si min ni en sunnu batooje ɗen. Ngoo cippiro so yi'ii hannde ɗoo, hiɗen waɗande ɗiɗi e maggo, ko parce que han jooni ɗen mari laawol ka sortoro ɗen. Ñande tawi en alaa laawol ka sortoro ɗen, wo en wakkiloto. Ko maa non geren ngol laawol ɗoo ngol sortee, ko maa geren ɗon ɗoo iwa e ɓe wonɓe tawɓe ɗoo ino waɗde mema itta. C'est-à-dire en waawataa wiide ɗen ɗuuɗi hara ɗuuɗande men nde nafataa en hay fus. En waawataa wiide ɗoo, hannde ɗoo ni wayi, on n'est plus nombreux, population ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, ɗum waawataa gasude. Jooni non mi haaɗina ɗoo, parce que déjà live on o ƴetti 1 heure de temps. C'est beaucoup de choses à faire. Ko min non ko mi heɗintinay on ɗoo fii yo nano affaire mbuuɗi jooni en nattiroy ɗum ɗon on samedi si Allah jaɓi. E mi récapitula ɓe tawɓe haray ko jooni ɓe ari ɓe hewti en ɗoo. Journée on o woni une réussite. Sengo meɗen on fee maɓɓe kamɓe CNRD. Kono ça a été un échec sengo ka tawgol ngol jamaa on en heɓii ɓen tawɓe han jooni ɓe faamaali kala acte mo ɓe posi ko contre meɗen on e yiltitaade. Si goɗɗo no sammeede wota o kosu. CNRD kañum hiɓe waɗde effort ji maɓɓe ɗin fop fii convaincugol communauté internationale on ko ɓe wii kon, Zagalo ko ari wii kon. Menen dey CEDEAO on inni men meɗen gollude de. Menen CEDEAO on ko wii men meɗen waɗde golle labaaɗe de. CEDEAO on inna, yimɓe ɓen ko inni ko faalaa ko laawi. Yimɓe ɓen inna yo élection ji waɗe. Jooni non o occasion lenndi ɗoo, ko en naɓan no message hollen yimɓe ɓen ka leydi taw CNRD ɓe ɓe annda moodi ɓe ɓe yiɗaaka. Ɓe annda ɓe yimɓe ɗoo fof wonɓe ɓen ka cuuɗi. Au-delà perte mo ɓe heɓata on, ɓee ɗoo fof wonɓe ka cuuɗi, si ɓe décidi yaltoygol moƴƴantaa men, an nden ñande tawa ko ya janfo hoore maaɗa wi'a a yaltay. Wallahi a holli dugulayaagal. Ko ɗum non waɗi dugula ko ka jogetee ɗon, ko ɗon duwa ɗon jogeede. Mi torike on, onon ɓe wonɓe e ndaarde lan ɗoo. Fii Allah gere, parce que surtout cause o ka motooru ɗoo. Gere haa yiitanon lan oo ɗoo, moƴƴa non kala kadi wawɓe o maɓɓe. Gere yeetum ɓee ɗoo ɗiɗo ɓay tun ɓe yaltiti. Ka télé fof yii ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo ɓe wowli version ji maɓɓe. Na kamɓe tun waɗi goy. Kono ɓujiri neɗɗo metta hewude. E yii ɗoo o audio mo mi écoutini on ɗoo ɓe innuɓe men. Wondema ɓe huli partagugol live ji an ɗin ka compte maɓɓe. Ko ɓe préféri ko naɓugol ɗi ka inbox. Jooni non on nanii audio ɓee ɗoo ka ɓe anndini ɓe yaade fii carte d'identité, ɓe yoɓinaama 500 000 fii carte d'identité nationale. Ka tawno menen hari carte d'identité nationale 75 000 hari a moƴƴinii mo. 45 000 à un moment donné hay hari ko ɗum carte d'identité moƴƴinirtee, ɗiya rouge ji ɗin. Jooni non avec la biométrie on chiffre ɗon o wonti 10 fois. Sabu corruption ça et là. Kono ɓee ɗoo ɓe huli hay partagugol live an, parce que woy ɓe tanƴini CNRD aray nanga ɓe ka maɓɓe. On anndi Sékou Touré on arti, ka tawata haray ɗa huli hay suudu maaɗa ndun, ɗa huli kawtaljo maaɗa on. Ka innetee kon les murs ont des oreilles, en arti ɗon, parce que si a huli partagugol la live, mo tawata na a wowli, ko min wowli, ko ka compte ma personnel, mo tawata eɗa mari option ka waɗata amiiɓe maaɗa ɓen tun. Ka mi tanƴinii le, mi sikkaa ko on ami onon e CNRD. Mi tanƴinii. Hay si ko an ami e CNRD, ene, oo ɗoo no anndi honto wonɗaa, mo anndi honto suudu ma, hiɗa affiche ka compte maaɗa ton, adresse ma, information ji ma fof. Ko hollugol on haa honto jamaa on tappaama ka ko'e maɓɓe. Il faudrait que non la peur change de camp. Ko en waɗu hannde kadi jamaa on annda eɗen hulɓinii ɓuri ɓen ɓe ɓe woni e hulude. Si tawi quartier kala, kala anndaaɗo ko petit wun kaari, mi wowlaniino en ɗum nde ñande ɗo. Si innaama ko petit wun gaawal kun ni, ko petit wun mori kun ni, ko petit wun kaari, kala innaaɗo ko petit wun kaari. Acce haa granjo makko on yalta. Hennde oo ɗoo, occupez-vous de lui très bien. Haa faamotiron e makko. Si tawi on geri, on jonnii mo ɗo ka tawata ko bekiwal o jooɗoto e mum e suudu. Ton ɗo ni ɗon anndi bandi no woodi ka. Gere no tawata hara hay anndotaako ko no waɗi. Mi wowlana on clairement ko no o cippiro warrete. Tanke tawɗo ino wii ko petit wun kaari, en hendotaako mo régler mo ko tawata o wona e suudu taw heɓa ka o helno. Ɓe accataako ɓe woni ɗo kongoy. Mi wowlana on kañum kadi, nano moƴƴa. Faamo moƴƴa ko hakkil mi woni on e yewtirde. Ɓeeɗa no metti hettude, parce que kamɓe ɓe mari agent de sécurité ɓe. Kono ɓe tawɓe ɓen fof metta hettude ɗo e ɓe hakkundeeji meɗen. Occupé e ɓe moƴƴa. Hollee ɓe wondema nguu laamu, na nguu laamu projet taɓa ka nder quartier ji. Il faudrait que la peur change de camp. Faamee ko mi woni on e yewde ko. He, en iway wi'ugol ko ngii sama kala wi ngii wonɗen ɗo e mum e wi'ugol hiɗen habbii ko arata. Tawi ɗo en innu cabbi no arde ɗen ɗaɓɓu. Waɗen ko woni simple kon taw. Geren waɗen ko woni simple. Onon kadi ɓe rewɓe ɗo ɗon mari moyenji buy ɗi tawrata parce que ɓe anndi si ɓe yarii ɗo wondi e maɓɓe. Lekki doomi ɗi ndaare kadi ɗi lekki doomi moƴƴa jonnon ɓe. Nay ɓe yiɗi on, ko onon ɓe weltorta, ko tuma ɓe heɓi on wo hannde kadi hara ɓe heɓi ko ɓe faalaa kon fuu. Gere ɗo kañum kadi hara so on okkodiri e maɓɓe, lekki doomi ɗin hara ɓe heɓay ɗum ɗon moƴƴa. Mi weltano ɗoo non kañum kadi équipe golluɓe ɓen heccankin ɗoo. Mi wowlataa ko honɗun ɓe waɗi. Kono yi'ay ɗee balɗe wonɗe arde ɗoo ɗen. D'ailleurs, fuɗɗike taw. Si tawiino hara ko nii ngo cippiro wonnoo warrude, a yawitaake ko wonnoo waɗde kon. Mo kala waɗii ko waawi kon. Hakkunde en Alla haray no en woɗɗi. Hee. Mi haaɗa waɗoo taw, ça va, merci.